Prezidente Tribunál Rekursu hateten fiskalizasaun abstrata ba lei organizasaun judisiária la'o hela iha tribunál. Antes ne'e, bankada opozisaun Fretilin no PLP submete alterasaun lei organizasaun judisiária ba Tribunál Rekursu hodi husu fiskalizasaun abstrata. Tanba tuir bankada rua ne'e, iha aliña 2 husi artigu 76A husi lei referida kontra prinsípiu Konstituisaun. Tuir bankada opozisaun, alterasaun lei organizasaun judisiária, aliña 2 husi artigu 76, lei ne'e iha kláuzula tranzitória ne'e fó kompeténsia ba Prezidente Repúblika atu nomeia Prezidente Tribunál Rekursu foun, nune'e opozisaun konsidera norma ne'e viola Konstituisaun. Hafoin reuniaun ho Prezidente Parlamentu Nasionál kuarta ne'e, Prezidente Tribunál Rekursu hateten, daudaun ne'e prosesu ba pedidu husi bankada opozisaun ba fiskalizasaun abstrata lei organizasaun judisiária númeru 4/2025, loron 28 fulan Abríl ne'e, la'o hela iha tribunál. Tuir líder órgaun soberanu ne'e, prazu ba fiskalizasaun abstrata ne'e iha loron 30, maibé sei notifika parte relevante hodi fó resposta hafoin fó sai desizaun. Kona-ba desizaun ne'e, kuandu nia fiskaliza abstrata, buat sistema ne'e kan, iha sistema prosesuál, vale, distribui kazu sira-ne'e, kuandu ema levanta ba tribunál, konsidera kazu, vale. Entaun, distribui monu ba sé. Entaun, monu ba juís ne'e, nia mak halo servisu. Ne'ebé agora ita, ha'u labele ko'alia juís nia servisu ne'e, nia atu deside dehan, oh, hanesan ne'e, ha'u labele hatene. Maibé, ha'u la ko'alia kestaun prosesu, ha'u la ko'alia kona-ba prosesu to'o desizaun ne'e. Ha'u ko'alia prosesu sala ne'e, katak distribui ba juís ne'e. Ne'ebé, tanba prosesu la'o hela, la'o hela, ha'u labele komentáriu. Prosesu desizaun mai dehan, saida, tribunál nia desizaun, la dehan. Karik parte servisu, parte sira seluk la simu, mungkin sei hela, iha fali opozisaun, buat ne'e prosesu. Hanesan nasaun demokrátika nia halimar mak ne'e. Rekorda katak iha loron 8 fulan Maiu, bankada opozisaun kompostu husi Fretilin no PLP submete alterasaun lei organizasaun judisiária ba Tribunál Rekursu hodi husu fiskalizasaun abstrata. Simão Ximenes, Romualdo Neves, GMN.